uburi nkigera mu gakiza yari izi icyo nkunda ariko uburi buragenda burahagama. Aleluya. Ngiraho nibagirwa kuryama ku buriri dotaya menigrere ndabyibagirwa. Imana yacu nishimwe. Aleluya. Rimwe njya gusenga muri groupe y'abasirikare rwose Mana mvuga Imana irambwira uti nakubonye kuko nakubonye mwana wanjye. Ati igihe cyo kuvuga ngo Mana kuko umugabo arantaye n'abana batatu muri umujyi wa Kigali, arantaye piriya visa arangira ejo, arantaye nuko mfata umwanya njya mbwira abantu tujye gusenga bazi ko tugiye gusenga. Nabonye Imana nyamara yemwe nabonye iyo Mana, nabonye Imana nyamara yemwe nabonye iyo Mana, nabonye Imana nyamara yemwe nabonye iyo, ayiwe nabonye Imana ndimo gusenga, nabonye iyo Mana, nabonye Imana itari bayari, nabonye iyo Mana. Iyo Mana yabanye nanjye, iyo Mana ndashaka ko Imana y'amahoro iza ku bugingo bwe bundi bushya, iza ku buzima bwe bundi bushya. Aleluya. Aho uri hose wari wacogoye, wari wananiwe, ariko wakira izindi mbaraga. Aleluya. Haracyari andi mahirwe. Yakobo aho yararema gutendera asemere. Aleluya. Uraririmba ntibemere. Yo haleluya. Imana yacu nishimwe. Ariko Imana y'amahoro iraje ntabwo icecetse. Yo haleluya. Korera Imana utarebye inyuma, korera Imana nucogozwa n'incamugongo. Imana ishimwe. Irembo ryera TV, Irembo ryera TV. Suhuze shuti bakunze b'Irembo ryera, tubifuriza umugisha w'Imana aho muri hirya no hino ku isi, tubabwira ngo mukomeze kugira impagarike n'ubugingo kandi mugomeze kugira ubuzima bwuzuye. Rero turi muri cya kiganiro imboni y'umuhanuzi, turi kumwe n'umukozi w'Imana, n'umuhanuzi kandi akaba umuntu ufite amavuta y'Imana. Ndagira ngo mbere yuko rero tumwakira atangira bibwira, hanyuma muri tumusengere akomeze n'iby'Imana yashyize ku mutima we, hanyuma karibu cyane. Haleluya, haleluya. Amen. Ndashuje mu izina rya Yesu. Nitwa Nikuze Maria Nyesi, ndi umukristo muri ADPR, ndi mama w'abana 4, ndi umugenzi ujya mu ijuru, ibindi umwami aduhana umugisha. Amen. Amen. Tuguhaye ikaze, Imana iguha umugisha. Reka tugusengera Imana, hanyuma nawe ukomeze ukora umurimo w'Imana. Mana turagushimye kubwo kugira neza kwawe, turagushimiye kubwo imbabazi zawe kandi zitagira akagero. Turasabye kugira ngo umwuka wawe wera abe hagati yacu, abe hagati muri twe, kandi ukuboko kwawe gukora ibirenze ibyo dusabye. Tunanije ikintu icyo ari cyo cyose cyarogoye umugambi wawe, dukubise hasi byishyira hejuru kurwanya kumenya Imana. Reka amavuta yawe yururuke, reka imbaraga zawe zibane natwe, ineza yawe tubeho mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Amina. Yesu shimwe. Amen. Karibu. Murakoze. Bwana babwene nyine amazina ni yayandi. Ndifuza ko somana ijambo riri mu itangiriro. Ibice 33 murongo 23. Mutwe w'ijambo uri kuvuga ngo Yakobo akirana na marayika w'Imana. Abyuka muri iryo joro ajyana n'abagore be bombi n'inshoreke ze zombi n'abana be uko ari 11. Yambuka icyambu cya Yaboki, arabajyana abambutsa uwo mugezi, yambutsa n'ibyo yari afite byose. Yakobo asigarayo wenyine. Haza umugabo aramukiranya. Bageze mu museke, abonye yuko atamutsinze, akora ku mutsi wo kunyonga ry'itako rye. Umutsi wo kunyonga y'itako rya Yakobo urareguka. Bagikirana, uwo mugabo aramubwira ati
ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkurekura utampaye umugisha. Aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isiraheli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya, haleluya. Imana yacu nishimwe. Amina. Mbazaniye ijambo rivuga ngo gukirana. Haleluya. Gukirana n'Imana. Haleluya. Gukirana. Haleluya. N'ijambo ryitwa kwambuka. Imana ishimwe. N'ijambo ryitwa Imana ikubaze ngo witwa nde. Imana ishimwe. Haleluya. Yakobo amateka ye murayazi, ajya kujya ahangaha yavaga yaramaze kuriganya umugisha. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Amaze kuriganya umugisha mwene se Esawu. Haleluya. Ariko ngo ageze haleluya mw'icyo gihugu, Imana yacu nishimwe, ahagirira amateka haleluya atari meza. Nuko ngo arangije, Imana yacu nishimwe, aza kwibuka ko agomba gusubira iwabo. Haleluya. Ariko ngo agiye gusubira iwabo yibuka ko Imana ishimwe afite izina ritari ryiza, afite amateka. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Arangije afite amateka mabi, aravuga uti noneho niba bimeze bitya reka nambuke. Nimara kwambuka iki cyambu cyitwa Yaboki, nimara kucyambuka, Imana yacu nishimwe, haleluya, nambutse abana, nambutse abagore, nambutse ibintu, haleluya, haleluya, nambuke ibyo mfite byose mbyambutse. Nimara kubyambutsa subireyo jyenyine. Haleluya, haleluya. Wasenganye n'abantu ariko igihe kirageze ngo usubireyo wenyine. Haleluya. Wasengeye mu kivunge ariko igihe kirageze ngo usubireyo wenyine. Imana yacu nishimwe. Yesu nashimwe cyane. Nuko arangije ngo ageze, arangije ngo asubiyeyo wenyine, ngo haza umugabo aramukirana. Ngaramukiranya. Imana yacu nishimwe. Amaze kumukiranya, haleluya, haleluya, ngo umusatsi utambitse. Imana yacu nishimwe, haleluya. Ngo uwo mugabo aramubwira ngo noneho ndekura ntahe kuko umusatsi utambitse. Ariko Yakobo ngaramaramaza tope de benestance do beneshayini, ngaramubwira ngo hoya sinkurekura utampaye umukisha. Imana yacu nishimwe. Ndi kubwira umuntu uri kundeba, ndi kubwira umuntu nkurikiye, haleluya, nturekure Imana itaguhaye umugisha. Haleluya. Ngo amaze kumaramaza amubwiye ngo sinkurekura utampaye umugisha. Imana yacu nishimwe. Ngo marayika w'Imana ngakora ku nyonga ry'umutsi w'itako rya Yakobo. Haleluya. Imana izahidufata. Yesu nashimwe. Ngimufashe ku nyonga ry'umutsi w'itako, ngo urareguka. Yakobo ngaracumbagira. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo umutsi urareguka, ngo agenda acumbagira. Aravuga ngo nubwo umutsi uregutse ntabwo nkurekura. Akomeza kumaramaza. Ijambo ryitwa kumaramaza. Aramaramaza aravuga ati sinkurekura utampaye umugisha. Imana yacu nishimwe. Nigeze kugira nkimara gukizwa, Imana yacu nishimwe cyane. Haleluya. Nageze mu bintu by'Imana, numvaga nzi ko aribwo ngiye kubabwa ibyo ntigeze mbonera mu byaha. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Ariko mageze mpabwa icyo nahawe amahoro yo mu mutima, amahoro araza. Ariko ninjira mu ishuri. Imana ishimwe. Ninjira mu ishuri. Imana yacu nishimwe. Ninjira mu ishuri ryo kubwirwa n'umugati noneho ubwo uvuye muri wonapo. Haleluya. Aho hantu niho umutsi uri kunyeguka. Imana ishimwe. Ubwo uvuye muri wonapo noneho ndatandukana nawe. Yesu nashimwe.
nageze mu nzu y'Imana mfite umwana umwe nakijijwe mfite agapira ka Onapo ariko noneho ngezemo ndimo ndakugira ngo nkumvishe ukuntu Imana igufata ahantu kugira ngo urebe kuyirekura. Haleluya. Mugabo arambwira ati noneho niba udagumye muri Onapo ntabwo nshaka kubyara, ndashaka kugumya kukubona uri umwana muto, ndashaka kugumya kukubona ufite umwana umwe. Haleluya. Imana ishimwe. Singikora ibyajyaga binezeza, ubu nkora ibyo ntikoresha. Abantu bakora ibyo bikoresha barageze mu nzu y'Imana bagarukiraho. Imana yacu ni ishimwe. Jye nihereyeho dobenestance. Imana ishimwe. Emerera Imana, emera igufate ku nyonga ry'umutsi w'itako, emera igufata ahantu hakubabaze ariko uvuga uti Yesu ntabwo nakurekura. Emera. Imana ishimwe. Nikwima kawunga. Haleluya, haleluya. Nubona itinze we gusubira inyuma. Haleluya. Imana ishimwe. We gusubira inyuma. Data twese ahimbazwe. Njya nkunda gukurikirana inkuru z'Abisiraheli ngo haleluya, ngo bageze ku nyanja ngo baravuga ngo nubwo ngo muri Egiputa twari bimeze bitya, ngo nubwo byangwa ko twakoraga imirimo y'imihate, haleluya, ngo twagombaga kuba twaragumyeyo ariko ngo tugeze ku nyanja igiye kutwica. Redo binistance meniwa. Umva wa mukobwa we, ndakwinginze wireba muri Egiputa, wirebayo nta mahoro ariyo. Haleluya. Amahoro arahuri. Amahoro ari kwa Yesu. Amahoro ari mu nzu y'Imana. Amahoro ari muri Kristo Yesu. Imana yacu ni ishimwe. Nanjye ubwo nari mfashwe ku mutsi w'inyonga ry'itako nyine. Urabyumva mugabo atangira kunguta ndigendera. Yo! Haleluya! Aragenda. Imana ishimwe. Mbyara umwana wa kabiri mugabo arigendera. Imana yacu ni ishimwe. Yamunsiganye mfite uruhinja. Ngumya kwinginga Imana, ninginga Imana. Haleluya, haleluya. Aho ndi ku ijambo rivuga ngo inyonga ku mutsi, ukuntu Imana igufata ahantu igira ngo irebe uwo ni umunzani w'Imana. Imana yacu ni ishimwe. Ndavuga uti Yesu naramaramaje ntabwo nzakureka. Arongera aragaruka. Haleluya. Ndagumya gusenga Imana, nkurira imisozi nkamanuka iyindi, nkajya mu buvumo nkasenga mu mazi, nkabwira Imana ngo nyemerero nyubakire. Haleluya, haleluya. Imana ikambwira ati ndamugaruye. Arongera aragaruka ambyaje abana abandi babiri. Haleluya. Ku mwana wa kane yagiye mfite inda y'amezi 2 n'abana 3. Piriya vizarangira ejo. Yo, haleluya. Imana ishimwe. Tunganira Imana ubudasiba. Wowe tunganira Imana, ntabwo ikibazo ari igikombe urimo. Imana yacu nihimbazwa. Haleluya. Kuko igikombe Imana ibasha kukizanamo. Haleluya. Imvura ngo y'umuhindi gacyamika imigisha. Anapiriya izarangira nk'ejo. Ndamwinginga ntiwambabariye kugenda. Arambwira ati ntago byashoboka. Ntabwo nshobora kurera abana bane muri umujyi wa Kigali. Iyo Mana wakurikiye, ndashaka yuko iyo Mana wakurikiye izakurera abo bana. Ndashima Imana ko yabanye nanjye. Yo, haleluya. Imana ishimwe. Yo, tope de binistance meni konta talazidi binishayini meni grere. Ntabwo natangukire ku ijambo, ndi kuvuga imirimo y'Imana. Ubu Yakobo yanyibukije. Yesu nashimwe. Haleluya. Ntukitwa Yakobo ukundi. Imana irakubaza ngo witwa nde muri iyi minsi, witwa nde? Yo, haleluya. Witwa nde? Imana ashaka guhindurira izina. Imana ashaka guhindurira izina wa musore we. Imana ashaka guhindurira izina wa mukobwa we. Imana ashaka guhindurira izina wa mubyeyi wa mupapa we. Imana yacu ni ishimwe. Nakomeje gusenga. Haleluya. Ndashima Imana ko itemeye ko ndara ingange. Haleluya. Naraye ingange ndi umukobwa, naraye hanze. Haleluya. Ndashima Imana ko itabyemeye uwo munsi. Haleluya. Ntabwo yigeze yemera ko ndara hanze n'abana banjye. Imana yacu ni ishimwe. Ndashima Imana ko yemeye kunyishyurira inzu. Ndashima Imana ko yabanye nanjye ntwite. Ndashima Imana
yabanye nanjye nwite, ndashima Imana ko yamaye kubyara amahoro. Nari mfite umubabaro mwinshi cyane, nkajya mbwira Imana ngo uyu mwana nkunda indirimbo ya Jehova Jire yakundaga kumfasha, nkajya kuvuga ngo nibwo bumana bwayo, ngishobora kukubabaza kandi inakwemera, ngishobora gutinda cyangwa se ikabanguka. Imana yaratinze, imaze gutinda ndangije mfata igihe cyo kuvuga ngo Mana kuko umugabo arantaye n'abana 3 muri umujyi wa Kigali, arantaye piriyavi zarangira ejo, arantaye nuko mfata umwanya njya mbwira abantu tujye gusenga, bazi ko tugiye gusenga, kumbi ngiye kwiyahura. Ndavuga nti ngiye kwiyahura, ndagenda ngira kuri Nyabarongo. Haleluya, haleluya. Ariko ngeze Imana ivugana nanjye. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Senga mu gihe ubona ko bikomeye, kugira ngo uhamagare abantu, uhamagara Imana. Haleluya. Ndangije ubwo nagezeyo mfite umubabaro mwinshi cyane n'inda Mana yo mu gihugu cyo mu ijuru, ariko ngeze Imana ivugana nanjye, irambwira ngo nzakugirira neza, irambwira ngo dore nzaguha umwana muzima, irambwira ngo nzaguha imyenda y'umwana. Yo haleluya. Irambwira ngo dore n'ideni ry'inzu ndaryishyuye. Ndashima Imana ko nageze mu rugo, Imana impa amafaranga yo kwishyura inzu, piriyavi igahita ivaho, umugabo yagiye, nari namwinginze ni wambabariye koko, mfata imyenda ndayimwima ndahatiriza, ariko imyenda yitwara ku ngufu. Aho hantu Imana ari yamfashe ku mutsi w'inyonga. Haleluya. Ntabwo numvaga nakurikira Imana mfite agapira, numvaga nshaka gukurikira Imana nyiranutse, numvaga nshaka gukurikira Imana nta buryarya, numvaga nshaka gukurikira Imana ndi wese. Haleluya. Ariko ko nkirana n'Imana, Imana ikohereza ikintu. Haleluya. Nararaga hasi. Haleluya. Nararaga hasi mfite umugabo, Imana yacu nishimwe, nkaryama hasi nta matora ngira. Reba umuntu wavuye mu kazi ko mu rugo rero, akava mu kazi ko mu rugo agashaka n'umugabo nta buriri. Yesu. Haleluya. Imana yacu nishimwe. N'Imana cyakora Imana yo mu ijuru. Haleluya. Nta hantu itakura umuntu. Imana ishimwe. Mva mu kazi ko mu rugo nta matora nziza ngira, nukura abantu munkurikiye ntimusimbacumuze, mwihangane mujye mugurira abakozi bo mu rugo uburiri bwiza. Nukuri pe, iki kintu naje numva kindimo, kuko nibutse aho navuye, nibutse maze kwibuka, numva nshaka kubabwira aka kantu. Nukuri ba Kristo bene data, ujye wihangana uryamisha umukozi wawe ahantu heza. Impamvu ibi bintu bije, nibutse ko navuye mu kazi ko mu rugo ntararyamaga heza, ngeze no ku mugabo naho nkajya ndyama rwa ntambi, kugeza igihe Imana igeze kumbwira ku rugo. Ndavuga ariko Mana, uru rugo koko, uru rugo wa Mana we, nawe n'umuhanuzi arambwira ati ndakwatuza kutaganduka. Haleluya. Ndavuga ni kutaganduka se gute kandi umugabo yari yasinze kandi ubizi ko naryama hasi? Imana umuhanuzi arambwira atumva nkubwire, wagomba no kumukangura. Numva ndikabushije, ndavuga nti we wa Mana we, ubundi wa muhanuzi we, narumvaga narihebye kubera uburiri nararagaho nukuri pe bwarambabazaga. Ndavuga ariko wa muhanuzi uri kumwe n'Imana ngo nyigutumeho? Ati ndi kumwe na yimbarize ngo hari ahantu undaza, we waharana n'iminsi 2. Haleluya. Ariko ndashima Imana y'amahoro, iki gihe simbwira ngo mbonye ikikubabaje, ndi Imana nzagusasira, ndi Imana nzakorosa. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Amen. Ndi kuvuga uburyo Imana yahinduriye izina, ndi kuvuga ukuntu Imana yahinduriye Yakobo izina, ikamubwira ngo ntabwo uzongera kwitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa izina Isiraheli. Iyo Imana yaje ihindura izina. Njya nkunda kubwira abantu ngo nusenga, nushaka uzasenga amezi 2, nubona uvuga uti nta mpinduka ufite, rwose uzahindura isengesho. Imana yacu nishimwe. Nkomeza gusenga Imana, irambwira uti mwana wanjye nguhaye matora. Ndavuga ni Imana koko matora, ndashaje unzashaka kuryama kuri matora koko? Haleluya. Irindira ijambo ryayo ibihe nibihe, irindira ijambo ryayo ibihe nibihe, ikarinda n'uwo yaribwiye kugira ngo rizasohore. Irindira ijambo ryayo ibihe nibihe, irindira ijambo ryayo ibihe nibihe, ikarinda
n'uwo yaribwiye kugira ngo rizasohore. Yo, Imana yambwiye uburiri nkigira mu gakiza yari izi icyo nkunda, ariko uburiri buragenda burahagama. Aleluya, ngiraho nibagirwa kuryama ku buriri. Dotaya menigrere ndabyibagirwa. Imana yacu nishimwe. Aleluya. Rimwe njya gusenga muri gurupe y'abasirikare rwose, Mana mvuga, Imana irambwira uti nakubonye, kuko nakubonye mwana wanjye, dore ndi Imana nguhaye matora, dore ndi Imana nguhaye kufurure, dore nguhaye amashuka. Ndavuga nti wa Mana we, kubizi ko nubundi nzaho gukurikira, nari mfite ibyari bindemereye ukaba warabinkijije. Wankijijwe numvaga rimbwira ngo uzapfa ku myaka 22. Ibyo urangije ugira gute? Warabinkijije, warakoze. Wa Mana we, wampaye abana numvaga nzapfa ntarabyara, waretse ko ibindi mbona utagishaka kubima. Yo, waretse. Ariko icyo gikombe cyitwa bwihebe nakibayemo. Imana yo mu ijuru nimbabarire n'ukuri, kuko ubu ndumva narakosaga n'ukuri. Muhanuzi ajya guhanura uburiri nkavuga nti have sigaho, ceceka wivuga uburiri. Imana yarabugumanye. Amen. Ndashima Imana yabanye nanjye, arangije nanjye ndyamisha ku buriri. Yo, Imana ishimwe. Yajyaga imbwira ngo izampa uburiri njye ndyama rwose, numva mfite na gahunda nyinshi nkumvira ime kumbeshya, ariko ndashima Imana ko yagize gute, yandyamishije ku buriri. Aleluya, Imana yacu nishimwe. Nubwo yandyamishije ku buriri umugabo yaragiye, ariko nyine ubwo niko yabishatse. Aleluya. Uwo mwana wa kane byarakomeye, ntwayo iyo nda. Imana yacu nishimwe. Ndagenda ndiheba, ariko ndangije mbona Imana itari bayare, mbona Imana itandukanye n'abantu. Ngera hantu abantu bose bambwira uti kuba yarokotse si ngombwa ngo abyare buri munsi. Yo, numva n'ukuri pe, nkaba n'umuntu atari kutwita buri munsi. Imana yacu nishimwe. Ndashima Imana yagize gute, yanyuranije amaboko kuri uwo mwana. Nabonye Imana. Nigeze kurimba akarimbo ko kuri Jehova Jire, mvanga yakwabaza kandi nakwemera, ishaka gutinda ngo kandi ikanabanguka. Niyo yankundaga. Noneho njye ndavuga nti uyu mwana wanjye nzamwita niko yabishatse. Yo, aleluya. Ariko ku munota wa nyuma, Imana ishimwe, ku minota wa nyuma mbona Imana. Nabonye Imana ngera kwa muganga. Ubu ngubu ndi muri uyu mwaka. Aleluya. Itariki, aleluya, itariki enye z'ukwezi kwa kane, Imana y'amahoro yangiriye neza. Imana yangiriye neza uwo mwaka. Yo nkugeze ndawibuka, hari kuri Pasika, abandi bari muri Pasika, jewe ndaho ndi umugore ufite inda nkuru, ndenda kujya kubyara, nta n'amafaranga 1000 mfite mu nzu. Ndangije ubwo manuka umusozi wa Samuduha, hitwa Samuduha koko, ndahakunda cyane. Haleluya, haleluya. Ngezeyo mbwira Imana ni Imana, ndakwinginze uyu munsi, dore nibwo waduhaye umwana wawe agapfa agahambwa, none uyu munsi arimo kuzuka. Nyemera niba yazutse, azukane n'umwana w'umuhungu muri inda yanjye. Niba yazutse, azukane ibisa by'umwana, nitaye ngo nta mafaranga. Ndakwinginze ngo Mana, uyu mwana uyu munsi, Imana y'amahoro muyireke. Mperuka kujya muri tagisi, abantu bavuga Imana nabi. Aleluya, haleluya. Ndangije nduduzwa tope de binistase. Ndavuga ni mureke Imana, ni muyireke yitwa Imana, ni muyireke. Ahubwo umuntu wo, ndavuga ni muri cya kibisi kinini, ndavuga n'umuntu uzi ubwenge, ahubwo niyuburira amaso kuwiteka. Umuntu uzi ubwenge nakurikira umwami Yesu. Nabonye Imana, nabonye Imana, nabonye Imana inkura kurara hanze. Nabonye Imana y'amahoro impagakiza. Nabonye Imana najyaga nsimbuka pandagari, najyaga ndwana n'abapolisi. Nabonye Imana impagakiza, kandi icyo gihe nta mahoro nabaga mfite. Bibiliya iravuga ngo Imana yacu nishimwe cyane. Nta mahoro y'umunyabyaha, kandi ngo umunyabyaha unga nta kimwirukankana. Yesu ashimwe. Ndangije ubwo nahise njya mfatwa n'ibisepe, habe ngo ndasubira no mu rugo. Imana yacu nishimwe. Ngeze kuri sate bati are tukujyanye Masaka bitewe n'ikibazo ufite. Imana yacu nishimwe.
aleluya. Ndongije njya mwishuka mbwira Yesu, none se Yesu, haka kanote ka senkisa mfite niko ngiye kujyana kuri hopitali Masaka kubiza amafaranga basaba, ubu ndagiye Masaka naka kanote ka senkisa. Nabonye Imana nyamara yemwe, nabonye iyo Mana, nabonye Imana nyamara yemwe, nabonye iyo Mana, nabonye Imana nyamara yemwe, nabonye iyo Mana, nabonye Imana nyamara yemwe, nabonye iyo, ayiwe nabonye Imana ndimo gusenga, nabonye iyo Mana, nabonye Imana itari bayari, nabonye iyo Mana. Amen. Haleluya. Imana yaciye inzira, nari naravuze ngo nzita umwana wanjye ngo niko yabishatse. Haleluya, haleluya. Ariko maze kugera i Masaka mbona Imana y'amahoro, mbona Imana impa amafaranga, mbona telefone utaruyiza arayibutse, utayiruhaga arampamagara, abantu Imana baranyibuka, mbona amafaranga nishyuye ibitaro, nari nasize abana bonyine mu nzu, nawe urabyumva. Haleluya. Ntacyo kurya ntacyo kunywa, aleluya, ni mu nzu y'abandi urabyumva, ariko ndashimana yabanye nanjye. Navuye mu bitaro, aleluya, navuye mu bitaro nabwiye umwana, namwise ngo tunejejwe n'Imana. Haleluya. Navuze ni uyu mwana tumwise tunejejwe n'Imana Bruce, rwose uyu mwana ngomba kumwita turishimye. Haleluya, kuko nabonye Imana. Amina. Yari yanyuranyije amaboko bitavuga Imana kuri jewe. Haleluya. Turi ku ijambo rivuga ngo kwambuka. Haleluya. Yakobo ngo arambuka. Haleluya. Akirana na marayika. Nubwo marayika w'Imana ngo yamureguye umutsi w'itako, Yakobo aragumya arasenga. Reka nkubwire wa muntu w'Imana we, ndakwinginze nubwo ubona uri bikomeye, emera ntucogore. Haleluya. Nucogore gusenga, gumya ucumbagire. Yo, haleluya. Kuko Yakobo icyo gihe yarakomeje acumbagira, nubwo yababaraga, aravuga uti oya ntabwo nshaka kurekura uyu mwaka ku kwezi, nturekura Imana itaguhaye umugisha. Imana yacu nishimwe. Haleluya. Nturekura Imana itaguhaye umugisha. Aramaza ngo witwa nde? Nitwa Yakobo. Imana izi amazina bakwita katakubereye. Haleluya. Imana ije guhindura izina ryawe. Imana ije kuguhindura izina ku musozi utuyeho. Imana ije guhindura izina ku itorero. Imana ije guhindura izina mu muryango uvukamo. Imana y'amahoro ije guhindura izina. Mpuzaniye ijambo ngo gukira na marayika w'Imana akaguhindurira izina. Tugiye gusenga. Haleluya. Imana ishimwe. Tugiye gusenga. Nkubwiye Imana nabonye, nkubwiye Imana yanyiyeretse, nkubwiye Imana yamekeje kwa muganga, nkubwiye Imana yatumye ntari ingange n'abana, nkubwiye Imana yabanye nanjye umugabo yantaye, yambwiye uti ndebe iyo Mana yawe aho izakugeza. Ndashima Imana yuko ikigize gute, ikingenza imbere. Haleluya. Ahataringanira cyaharinganiza. Haleluya, haleluya. Iyo Mana yabanye nanjye, iyo Mana ndashaka ko Imana y'amahoro iza ku bugingo bwawe bundi bushya, iza ku buzima bwawe bundi bushya. Haleluya. Aho uri hose wari wacogoye, wari wananiwe, ariko wakira izindi mbaraga. Haleluya. Haracyari andi mahirwe. Yakobo aho yararema gutendera asaba abageni, yumvaga yagatendera umugeni bakamuhindurira, yumvaga yaciriweho iteka, ariko ntabwo ariko byagenze. Imana yacu nishimwe. Uburira amaso ku musozi. Haleluya, haleluya. Uburira amaso ku Mana. Nyemerera wongere ubwire Imana ngo reba ibyiringiro byanjye. Nyemerera wongere uyibwire ngo cyagiye narakubonye. Iyo wibutsa hari Imana yakubugwa wayibonye, yongera kugaruka. Nigeze kwa mu nzu yitwa kwepa ikinonko. Icyo gihe nubwo najyaga ndara hasi nta matora, Imana ishimwe, ndara kumukeka. Haleluya. Namara kuraraho nongera nkawusasira abanyamasengesho bakaza tukawusengeraho. Imana yacu nishimwe. Ushaka kudasobanukiwe.
Haleluya. Ni inzu yenda iba itarimo ntiteye igipande, ntiteye igishahuro, ni ya nzu idakomeye hahandi ujya wateka watinda gupfundikira. Imana yacu nishimwe. Haleluya, haleluya. Ikinonko kikikubita hehe? Mu isafuriya. Imana ishimwe. Haleluya. Yabanye nanjye kandi nkomeza gusenga. Batubwiye ngo iyi cano ngo ni imbono y'umuhanuzi. Haleluya. Ndabwira abakozi b'Imana banteze amatwi. Haleluya, haleluya. Ndakwinginze ngo ntucogore gusenga. Nubwo ubona bikomeye, ntucogore gusenga. Nubwo ubona itinze. Haleluya, haleluya. Imana yacu iratinda ariko ntabwo igihera. Data wa twese nahimbazwe. Nkukomereje amaboko. Haleluya. Haleluya. Nkuzaniye ihumure ngo komeza ukirane na marayika w'Imana. Araguhindurira izina. Ufite igishakwe. Yesu nashimwe. Urahanura ntibemere. Haleluya. Uraririmba ntibemere. Yo, haleluya. Imana yacu nishimwe. Ariko Imana y'amahoro iraje ntabwo icecetse. Yo, haleluya. Korera Imana utarebye inyuma. Korera Imana nucogozwa n'incamugongo. Imana ishimwe. Haleluya. Zirahari. Mu ntambaro urasana n'ibyaha birahari. Ariko nubwira Imana ukaba hafi nayo uzahora unesha. Tugiye gusenga Imana. Haleluya. Ndasengana. Imana yacu nishimwe. Ngiye gusengana n'abantu batatu. Umuntu urwaye dusengane. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Imana yacu nishimwe. Umuntu. Haleluya. Umuntu urimo amadeni dusengane. Haleluya. Imana ishimwe. Umuntu ufite intambara z'urugo turasengana. Umuntu uri haleluya, haleluya. Imana yacu nishimwe. Twongere dusengane umuntu uri mu nzu y'imbohe. Imana yacu nishimwe. Tugiye gusenga. Mana data wa twese. Data wa twese mwiza. Dotaya menigrere. Sanso menigrere. Uri Imana dozimo. Otala zidi bini stanse. Uri Imana y'amahoro. Narakubonye bikomeye. Nyemerera Kristo. Ndi gusenga. Ndasengera abarwayi. Uri Imana ikiza abarwayi. Nyemerera Kristo. Ugere ku barwayi. Ugere mu bitaro aho bari. Abarwariye mu rugo. Mana, abarwara mu bihugu byo hanze. Ahantu hose ugere Mana ugereyo. Ndasenze kugira ngo mwami abarwayi bakire. Uri Imana yishyura amadeni. Bantu bafite amadeni, bantu bahangayitse, bantu badafite ubwishyu. Mana, wageze kuri wa mupfakazi wari ufite ideni ngo bagiye gutwara abana be. Mana, ngo uhageze urangije wishyura ideni mu izina rya Yesu. Mwami wanjye kandi Imana nyiringabo, nunyemerere bafite amadeni ubishyurire, bari mu nzu y'imbohe mu izina rya Yesu. Uri Imana idacurwa kibera. Uri Imana ibasha kurenganura abarengana bari mu nzu y'imbohe. Mana, barengana. Mana nyiringabo, Imana ubarenganure abatarengana bitewe n'ibyo bakoze. Ndabasengeye ngo bahagakiza aho bari bakizwe mu izina rya Yesu. Ubasange kandi uca ingoyi zarizo zose zaba imitima yabo mu izina rya Yesu. Bafite intambara z'urugo, uri Imana yubaka ingo. Ndasenze kugira ngo Satani yateye umudayimono wo gusenya, ariko Mana ndakwinginze Mana, ubaka ingo z'Abanyarwanda, ubaka ingo z'Abanyaburayi, ubaka ingo zo hanze mu bihugu mu mpande enye zose. Ndakwinginze ngo wubake ingo. Mana we, ongera ugaruke, wongere utange urukundo mu ngo, ongera ugaruke Mana we, wongere Kristo nyiringabo, wongere uhuza abatanye. Uri Imana y'amahoro, uri dotaya menigrere. Ngaho nunyemerere mwami.
nunyemerereze nema tango de binistanse. Ndasenze ngeze ku bakozi bawe Mana we, ijambo ryarinde ngo igihe cy'isarura gishize ngo abakozi bawe bazataha, ngo kandi umwami wawe azabakira, ngo azababwira uti mwakoze neza. Mana nsengeye abahanuzi bavuga butumwa binginzi b'itorero, itorero ryawe Mana nyiribihe, ne tutaravo de bini, ndasenze kugira ngo wongere usuka umwuka wera, wongere ubahereze izindi mbaraga, kandi Mana ukureho kukumenyera. Bamaze kugutinyuka, ndakwinginze Mana, bamaze kugutinyuka, wongere ubagarukeho, wongere ubahe izindi mbaraga uko bagutinyaga. Mana barakora nk'abikorera, bibagiwe yuko bari gukorera wowe. Hari uwavuze ngo dukore abarushaho nk'abadakorera bakorera ibihembo, ariko Mana bahanze amaso ingorane zo mu isi. Ndabasengeye Mana, nubaha izindi mbaraga, nubaha izindi mbaraga mu izina rya Yesu, amen.